iawn chi. Hefyd, roedd yna wobr arbennig o 500 punt yn rhodd y rheithgor am gân wreiddiol a thrawiadol a oedd yn haeddu sylw a chlod arbennig. Heb iddi fod yn un o'r 8 ola, wrth gwrs. Ie, mae'r gân sydd wedi dal sylw'r rheithgor eleni, heb os, yn un gwreiddiol a thrawiadol. Ac mae'n bleser gen i ddweud bod un o berfformwyr mwyaf trawiadol ac unigryw Cymru yn mynd i gymryd y llwyfan heno yn arbennig i'w chanu hi. Yn canu Gennai Ofn gan Eilir Pierce a Seiriol Davies, rhowch groeso mawr i lwyfan Canu Gymru i Swci! Gennai ofn. Drwy y brig a'r brain dwi'n clywed nhw'n dŵad. Drwy pyllau glaw mi ddaw yr Indiaid coch. A'r blai sy'n mynnu gwybod faint o gloch di hi, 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 gloch di hi. Bang, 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 gennai ofn. Dwi yn rhuthro am adra teiri bod pawb lot i dal. Na i guddio, guddio tu ôl i'r hen wal. Fi stopio cau fy llygad a ganelu. Gennai ofn, gennai ofn. O, mae gen i wn banana i ddifa'n fwll o fideo. Pan mae gen ti wn banana, cael dy lygyd a chanela. Gennai ofn, gennai ofn, gennai ofna. Gennai wn banana. Gennai wn banana. I cael gwared o fy ofna. Gennai ofn. Lawr yr allt ma' 'na foi efo llwch yn ei wallt o. A dydi o byth yn mynd allan o'i dio. I gyd mae'n neud i casglu bagiau duon. Dwi'm yn dallt, dwi'm yn dallt, gennai ofn. Dwi'm yn licio fo pan ma' nhw'n deud gennai ofn. Mae o bob tro'n dod o flaen newyddion drwg. Mae pawb yn mynd i fyny twll a mwg. Gennai ofn, gennai ofn. O, mae gen i wn banana i ddifa'n holl o fudiau. O, mae gen ti wn banana, cael dy lygyd ac anela. Gennai ofn, gennai ofn, gennai ofna. Gennai wn banana. Gennai wn banana. I cael gwared o fy ofna. Sgynna ofn. Yn y tywyllwch mae llygad yn gwylo, mae'r adar fy ffliws ger i'n padarn a Duw, ond mae pob dim dwi angen yma yn fy nwrn. Na'm cuddio, na'm cuddio, mi gerddai mewn i'r ffwrn. Sgynnai'm ofn. Tra di chwarae mae pob dim yn y smal a dwi'n angof yn ofn a dwi'n ennill y gêm a gyf neb byth y gora, gora honna i. Tra di'n gweiddi, gweiddi am fy ngynau ofn, gennai ofn, gennai ofn. O, mae gen i wn banana i ddifa'n holl o fudiau. O, mae gen ti wn banana, cael dy lygyd ac anela. Gennai ofn, gennai ofn, gennai ofna. Gennai wn banana. Gennai wn banana. I gael gwared o fy ofna. Neis iawn. Swci, le ti 'di bod? So ni wedi gweld ti ers sbel fach, ydw i'n braf cael bod nôl ar llwyfan 'ma? Mae fe'n lyfli, really, really nice. Na, fi jyst bod yn recordo, t'wod, cymryd amser mas. Can I just gweud, mae'r plant yna'n amazing. O'n nhw 'di bod yn wych. Anhygoel. Da iawn wir chi gyd. Ar gyda gwerthau, beth oedd yn arbennig am y gân yma nath neud sydd mas o dy ymddeoliad cynnar di fel petai? Oedd e jyst yn gân mor wahanol, t'wod, a o'n i jyst yn meddwl oedd e'n hwyl. Oedd e'n atgoffa fi bach o fel Bara Menyn, Meic Stevens, bach o hwyl a sbri, a o'n i'n meddwl why not, so. O, yn sicr, o'ch chi gyd yn, yn edrych fel o'ch chi'n cael lot fawr o hwyl a sbri. Diolch yn fawr di, Swci. Rhowch groeso mawr hefyd i'r cyfansoddwyr Eilwyr Eilir Pierce a Seiriol Davies. Llongyfarchiadau mawr i chi'ch dau. Wel, Eilir, ti nath ysgwennu'r geiriau, ynde? Le mae'r gwn banana yma di dod? Wel, nath o ddod un diwrnod, o'n i'n y car, a nath yn ffrind i Archie ddeud, be, be ti angen i Cân i Gymru ennill ydy cân am gwn banana. A nes i fynd at Seiriol, a wedyn nath ni drafod y syniad a droi yn rhywbeth, o beth surreal i rhywbeth eitha personol a seicolegol. Felly, y banana yma oedd yr ysbrydoliaeth? Wel, na ddim hwn, ond un tebyg. Mae 'di para dda, o'n i'n mynd i weud, ie. Mae 'di cleisio braidd. Tro cyntaf i banana fod ar llwyfan Cân i Gymru. A Seiriol, ti nath cyfansoddi, ynde? Ond ti'n byw yn Llundain, yn dwyt? Ydy'r partneriaeth yma yn mynd i barhau? Ydy mae o. Dyn ni 'di mwynhau gweithio gymaint efo Suki ac efo'r plant. Mae wedi bod yn awesome. So dyn ni yn mynd i ddechrau creu band o'r enw Pala Rock fydd yn ni plus pobl eraill tan bod y, y byd yn llawn o aelodau o Pala Rock. O, oh, neis. Fi'n licio dy syniad i. A beth mae'n golygu i chi i gael y wobr arbennig mae gan yr eithaf? Dwi'n gwybod ti, Eilir, ti wedi bod yn ffan o Cân i Gymru ers blynydde mawr, yn do? Do, ers y dyddiau sobin efo'r rasta gwyn, dwi wedi bod yn dawnsio o flaen y teledu efo banana'n aros am y foment yma i gael. Anodd credu. Ie, wel, ti a dy banana 'di cael y foment. Da Mae iawn. gyda ni'r siec yn fan hyn. Pwy sydd am y siec? Fi, fi, fi. Na fe. Llongyfarchiadau mawr. Rhowch gymeradwyaeth anferthol iddyn nhw. Llongyfarchiadau wir. Reit, mae'r foment fawr, ond